Takuk nini mung tei kamini mung. Tini goria ani bemke Sadhan kuma. Oke tabuk je nok baimani obo sabni nok. Ani no. Bofru baimani obo. Watai bisingo baiwe. Bozor abo. Watai phaiwe tak di poro. Tini de. Tini. Tak di pot tini jera baita. Oke afruki norok ayang nogo tongmani bahai. Tai kaisa no tonggu or jaga tonggu ke phajak nobo. Bahai ong khafru jono kisa saikna. Apra seram ke pel hai khorang ko tomang hata ke okhai ngai ke nau keri thung bai jor singsile jang han tongma jaga bu kisa ob singsile jak phaila ha o tai kaisa bu ha thung hali yang hata. Kangke nini anumanik busuk rogni manui nostong kha. Alna ro nostong ha. Sukiro kisa nostong ha. Ke u tin kisa pai wi silim ke romani babu bai thang bai kha chere wi thang bai kha. Ke nau rok to halian ani. Ke nini no khungu sap tong. Ani bu samang nei tong tai bu hei ang. Khorang bu chung. Ke norok tam rok khai chalai tong. Kheto rok ma khai ni. Ke tabuk moti hai jorawo. Nini kepalo to birman ongkhana. Moti jorawo hapangni thani nang tam rok sannai tamnai. Ang ke nau rok keri ba nau rok ma ni musu. Nau khayang ma nau rok ma musu ta. Ke nini umur rok ke busu ongkha. Ani umur ke pai 30 rok nai ha. Amne Gristi khajau hai. Gristi khajau. Tai o party muni pore kebu to nai phekya. Or Tosil hamani nai phaila ha. Kan ka tam rok sai kar khano. Or अब दरगास्त रो रेशन कार्ड रो आधार रो फाइद अकाउंट रो फाइद साइ कनang kha. Kan ka roman pore nok manai amti dena to tam. Itu bono tang sai maya kha pa se ro faid huja u haita. Ai o nok bai frulen nang boro tongmani baike tongmani tai baike ong khana. Boro tong ke kopla dro. Orang ni kopla boy. Guru rong ke pangkhe na ha ya ke phai hang ke bang sili sa bui orang leng pe ta. Boro o anogo do na. Orang no klau leng pe hong khai khai. Leng ni ke deng ma ba khak thang bui nyo thai. Pal ma ni ya hi. Ani aje ja ro le orang mang si da jang no tang wan ni dong tin ki chama sa ka ya tong ya ro ke dai tang ma ya ba ke ri ba. Orang wa ro phat na tin ka ta lo. Dong jang ro tong ta. Tabung ke bai nang hapang ni thani tamunai tamusan. Ang ba thang mas keri ba mang sa si keri. Mane sorkar no mane sorkar ni keri. Ko bu keri mang sa ni keri labar bu keri. Ani mal mata bu mang sa keri ko sudu utalan mang ta wei sa wei supal supra wei chang. Mai bu te yung to. Tao ro de bu ko nom te ro ke phal le. Akhir utala mai no kisah tong kan bor teja labar hin bekerei mal mata hin kere akang wa ro ri we do ko khai ge ni ti khong ne ar ti sa ja tang ma ya khot Kan bai opun nang tabu sorkar ni thani tamusan tamunai ne brono tamu. Ang batung si ma ba mo to kan ba mo sa kere mal mata bekerei nyau bekerei kha sa mai bekerei kha tak lai bu phai ro thoi jang hai ko bor khe ang tong si nau bai pe plang kha ta bu phang thoi pai san sa sa ba man ani mu sa si le ma o to la ma chai chai to bu si nau bai pe plang kha si di sai pe ang sa ba ro sa sreng ya ani kre nya Oro phai je nok baimani nugui nang bahai ma to. Oro phai nok Baijaknai phai mane ani bakhaw belai khanang du khonang kha te ani sak bo mai ke Baijaknai bai mani jorago borok rok amang simang disha harang ni boni bangai ani mokolo mukti phai mani tongona phang thamagoi manar kha ge boni tini mai ke nok barok mai ke bai nei ni chengwan sogoi mai haifana bai mani ba bono chengtabo je mansak boni nok bai tongmani no सरकारि तरफ থেকে কে দুচং নাই
ইভেন চিনি সংগঠন দং যতনো এলাইট অর্গানাইজেশন কর্মচারী বদল tei chini youth IPFT ai ching joto tong mone nok no chang kam basarai ronai besi degian ni bisingo sal besi kedek nai ya chang or bisingo chang immediately ono mati seronai borok kam krung tongoni bisingo sekena ang isor kaito nang hambai marok khab je borok derai ya ni tongoni bisingo chang borno uplogo tongo chang basajak borok ni nokno chang je manchak chang subat